Tus aub no mas noj taub ntoo qaub xwb, tsis noj mov na. Tuav tav xoob npaum cas tsis txaus nws noj li. Muab tau ib thooj mov thiab pawg taub ntoo qaub los nws tsis noj mov, noj xaiv taub ntoo qaub noj xwb lauj. Noj kua txob, txav lub kua txob liab liab du lug na. Cas nws tsis noj cov txeej nram zoov ne? Noj cov txeej nram zoov thiab. Cas tsis noj mov noj taub ntoo qaub thiab na? Tsis xa daim tawv mas no ua si thiab. Tus aub no mas noj taub ntoo qaub xwb, tus aub no tsis noj mov na. Tus no ces muab hu aub maj daum, noj qaub nkaus. Tshuav cov loj av nws tsis noj. Tus aub los noj taub ntoo qaub xwb, noj tav xoob xwb na. Xib, noj cov hauv lub tais hauv tas los tseem khaws cov txeej nraum zoov thiab. Xa daim tawv mas no ntawd xwb. Noj mov luaj koj na. Tsam no noj taub ntoo qaub tas mas noj mov nplaum na. Aub no mas tseem yog aub mab, yog aub mab twb tsis noj no thiab. Nws plab zais dhau, nws khiav os.